Il était une fois, dans un petit village niché entre les collines bleues et les forêts profondes, une vieille couturière nommée Maëline. Elle vivait seule dans une chaumière faite de pierres moussues et de bois tordus, et passait ses journées à coudre des habits si beaux qu'on disait qu'ils faisaient rêver ceux qui les portaient. Mais ce qui rendait les vêtements de Maëline si particuliers, c'était un petit grelot d'argent qu'elle cousait toujours à l'intérieur, juste sous la doublure. Il ne teintait jamais, sauf quand le cœur de celui qui portait l'habit était sincère et bon. Alors seulement, un petit son clair et pur résonnait, semblable à la voix d'un ruisseau au printemps. Un jour, un jeune prince, las des intrigues du palais et des habits dorés sans chaleur, vint frapper à sa porte. Il portait ses bottes usées et une cape simple. Maëline, sans poser de questions, l'invita à entrer, lui offra du pain et du thé, puis lui demanda ce qu'il cherchait. « Je cherche un vêtement qui me rappellerait ce que c'est d'être un homme, pas un trône, dit-il. » Elle le fit, un manteau de laine bleue, douce comme un nuage. En secret, elle y cousit un grelot d'argent. Le prince remercia la vieille femme et s'en alla. Pendant des jours, il marcha dans les bois, visita les gens de son royaume sans jamais dire où qui il était, et chaque fois qu'il faisait un geste de bonté, aidait un enfant à ramasser des pommes, écoutait un vieil homme raconter sa jeunesse, le petit grelot tintait doucement. Un matin, alors qu'il l'aidait à réparer le toit d'une auberge, il entendit le grelot chanter comme jamais auparavant. Le son fut si clair que même les oiseaux s'arrêtaient de chanter. Le prince comprit alors que ce n'était pas la naissance ni la couronne qui faisaient un roi, mais le cœur qu'on mettait dans chaque action. Il retourna au palais, et quand il monta sur le trône, il garda le manteau. Chaque fois qu'il prenait une décision juste, le petit grelot sonnait. Et jamais tant qu'il régna, il n'oublia le chant secret du petit grelot d'argent.